Yes, mwavyumvise rero igihe cy'isa 19:16 uyu sura Rayvany n'umurundi aririmba ngaho iwacu muri imvyi abikora bien sana umurimvyi twamaze kwa kamusoza blackfm mwarabonye afishe mwarabonye isirikira hana hariya nawe sundi ni Abubak twamaze kumakira muri soza blackfm 94.9 kandi star system uracha kumena rwambo OG big kundi ruhande na Ding Delicia impande yanje gato ariko kandi mutama biginda kwisabira nyakire hariya anyi bwana Abubak kumbariyeje niwe nshaka mwe muyandongoye unyakirire Abubak vuga atari impamvu yenyene gusa nuko mwe muyera ya musi ni wewe nuko mwe muyera ari we yandongi kandi mwe muyera ntuyigararize oya sinza kuvyanga anyway nuko je ndakunda mwakira shaka umpunguze akavorime gatoya akavurime gakiye hari indirimbo guy bro uko sawa Nego poa. Meze neza. Hari indirimbo yari kiba akunda kuririmba. Nubwo atari guwe nta kibazo. Gaparti gatoyi gusa. Indirimbo yitwa arayibagiye. No, acha yindi uko biko yitwa gute? Yitwa gute gabi? Yari kiba yakunda kwima mu makaraoke by the way. Indirimbo yari kiba ya atari dodo. Nikushimbo za kiba kwanza. Zile zenye unapendaga kuimba. Ni nyingi. Imwe yonyene imwe basa mbona nipiga chini sweet like a pipi mama yitwa gute yo ndirimbo okay yitwa indirimbo naje ndayikunda ndayibagiye izina gusa ndayizi you sweet like a pipi mama I can fight I can kiss someone gatwesa kandi akaruka bo kandi ndirimbire fresh you sweet like a pipi mama I can fight, I can kill someone for you because I'm in danger zone. Oh no, this feeling that I feel is too much. I say sweetheart, life is so brighter. Nakupenda sana, you know that I will die for you. Oh sweetheart, life is so sweeter. Nakupenda sana, you know that. Nakupenda sana, you know that. Asante sana, thank you so much. Nakupenda kipya kwenye dunia, oh my love. Biggie, munyakirire. Anyway, impamvu ndamuhagaritse sasa mumve kwanza turi kumwe, mumve kwanza impano dufise mu kano kanya mwisamizi Black FM. Ico cyo cyambere d'abord. Anyway, bro, karibu cyane musaza. Merci sana. Umeze neza? Ego. Umeze fresh. Sasa twachaga by the way ko turi muri East Africa it's okay. Twaza twashama ni Giswahili. Rwamba atavuga mu Giswahili je vuge mu Kirundi, sivyo? Pamal. Okay. Hakuna matata. Anyway, Abubak ninde? Muri rusange Abubak ninde? Abubak no muririmbyi. No muririmbyi aririmba karaoke. No muririmbyi yaririmba cover ariko yarabiretse. Kandi no muririmbyi aririmba imiziki isanzwe. Ikibazo cya mbere gica kiza ni kubera ko wahevye cover uburacari muri karaoke canke navyo uzocubiheba. Icatumye uheba cover ugasohora indirimbo yawe kurafise indirimbo nshasha nakupenda kandi nibaza ko ariyo ya mbere. Icatumye ushobora guheba amakava ukaja kwiririmbira ivyawe ni kubera iki? Kwanza cyatumye ndirimba cover kubera ko ari je nabishaka. Cover urumva biciye muri karaoke nyene. Hari abantu bandonde baramproposa gukora amakava. Bakakuriha bakandiha ya. Deja ugerageje kuraba nta cover nimwe iri kuri account yanje ya. Urumva zose ziri mu account y'abandi. Urumva barandiha nkazikora. Bakuriya kubona babona kuri show bamuhakanoti bakavanako urumva barandiha kugira bazipostinge mu macano yiwabo. Wow, that's nice. Yabajikaza tembege ho ni kubera iki wemeye guheba ayo mahera y'amakava ukaza kwiririmbira indirimbo ziwawe? Impamvu nuko nabonye sinoguma nkora iby'abandi kandi numva ko nanje nshoboye gukora iby'ibanje. Deja kera nararirimba indirimbo zanje nuko naciye ndabihagarika kubera karaoke. Yabivanye na situation ya music urabitse nyene music isaba
amahera yego none ubu unyubona bizokorohereza kuko iri muri karaoke bien sûr ubona bizokorohera yuko ushobora kuja muri karaoke kandi ukongera ukaririmba indirimbo zawe. I will try nzagerageza. Bonne chance. Yes, you ugiye kubira ku ruhande rumwe umuririmbyi ko umuririmbyi ukongera ukaja mu bintu vy'amakaraoke kenshi ngo birakunda kwica carrière ku buryo usanga abantu bakumenye mu makaraoke gusumba muri musique ku buryo atanu wo bukija ngo bavuga ngo bashwa baduke bavuga ati Abubake yaje wewe nk'umuririmbyi wa karaoke akongera akabano kandi yiransije muri musique nyimbo uzobandanya karaoke sinzi ugiye kwimanaginga gute? Kuri uyu mwanya nta show mfise kubera nta management mfise. Ego kuri uyu mwanya ni je nyene. Urumva ni master nkore karaoke kubera niho ndondera amafaranga yo gukora muziki yanje. Ego Mutama hari atusacha akora kugira ngo agufashe mu muziki utere imbere. wapi Ni business gusa karaoke nawe nta bindi. Ego Nako asaza afasha abandi bari artiste by the way. Cyane wigeze umwegera ngo mubwire uti shaka kuja mu muziki mfasha supportinga kugira ko atagusupportinga kuko biri kose afasha abandi artiste gufasha umwana wiwe ari mu nzu asaza kuri karaoke mu kabare kiwiwe. kuri ico sinzi ico no bivuga ko gusa ntiturigera tubivugana ngo tubivuge ko bya serious. Okay. Anyway, indirimbo kumara yumva ni indirimbo itwa gute nakupenda. Indirimbo ni nakupenda. Abubaka. Imaze imisi itari miki imaze imisi shikicenda isohotse. 10 imbere isohotse imiza yamaze ukwiza 1237 abamaze kwiraba yakozwe na Mika Olson producer ni hitmaker as director ni Christian naye mustiliste ni Picard Fashion Lozo Fashion Ça suffit Left Side makeup ni Nela Faishu. Special thanks to special thanks to Odile. Kubera iki special thanks to Odile? Ngaho special thanks kuri Odile because Odile yaramfashije ibintu byinshi kuri iyo ndirimbo nyene video. Yego video yarantwaye uburyo bwinshi rero kuri uwo mwanya nta mafaranga nari mfite akwiye numva uyo Odile rero yara numwigeme cyane numwigeme numukunzi numugenzi numukobwa mugabo kaba umwihakanye Jari Sevalente mwana wa kaba umwihakanye rurasambuka ku munsi wa lancement y'indirimbo yawe Jari Sevalente wewe uzohabwa umukubi abandi turiko turonka canke watanguye kwishavuza ni ya masaha nyene ntutuyabona reka tugeze saa 9 oya numugenzi itangiye guhindura isura numugenzi vraiment why nakupenda like idea je gute dusangize story behind ino ndirimbo nakupenda. Nta true story irimo, it's just a vibe. Ego byaranjemwo gusa ndumva ko nshobora gukora indirimbo y'urukundo. Ego nta bindi. Yasugiye kuraba clip kuva ku ntangogera ahiherera nagejeje kwiraba neza yose ugiye kuraba wogira ngo ikoze ku amasanamu ama location nando sagenda atandukanye wogira ngo bigenda bifite nyamasano amwe indimo zimwe zo mu Tanzania ugiye no kurana n'ubugi waririmbyemwo abatari bake mbere bonigonga bibaza yuko ari muri bamwe mu baririmbyi bo mu gihugu cyo mu Tanzania. Anije ndakubwiye canke usanzwe vyiziko kubera iki uprefera kurimba nkuko? Kuvyerekeye amasanamu sinibaza ko hari ahantu nakuye idea. Urumva twariyumvira dukorere aha tujaha tuje muri salle tugire amasanamu yo mu nzu tugende ahantu hari ishamba just like that nta bindi. Urumva sinigeze niyumvira ngo ku muntu wari we wese ngo ngize copy oya. Kuririmba navyo urumva deja nsanzwe ndirimba indirimbo z'igiswahili. Talent yanje yo kuririmba urumva je biranyorohera cyane kwandika igiswahili. Yego cyane kuruta ikirundi. Ariko bitavuze ko ni kirundi utacandika. Ikirundi ndacandika deja urumva ko harimo ikirundi. Urashobora kuririmba indirimbo yose iri mu kirundi? Yego. Okay. Twitege yuko peut-être nyuma yiyo canke nyuma yiyo nka kabiri canke gatatu canke rimwe indirimbo y'ikirundi. Deja indirimbo ngiye gusora vuba ni ikirundi. Gusa. Nawe ntuzotugirira ibintu vya moto.
oya mu gitondo saa sita ku mugoroba mw'ijoro indirimbo nyinshi oya zobanza bya moto rero azorindira Eva. ngira nzigira ibanze ifata umwanya ije ku mwanya ifata umurongo ya ya Anok, indirimbo nakupenda Rayikoze. Niyo ndirimbo ya mbere ya uvuga uti ni official song, right? yego Okay. Usaza kubavuze kuko na karaoke. Akaba cangira kenshi no gukora karaoke ko yavuze gatoye mugabo shaka kukiga ko gatoye. Usanga kenshi bibaza cyane na karaoke usanga ivyo muziki vya haco ntavyo ko bavyitaho cyane. Tufate ko uje muziki nyene vya vrai canke uvuga uti ndaje gusuza ndabaka kamwe n'isuya muri karaoke yara cyangwa uzobandanye n'uduhereza cyangwa yigumira muri karaoke. deja nari nabivuze karaoke ni kubera ko urumva niho nkura amafaranga yo gukora muziki ariko urumva music itanguye guhindura isura ndashobora no guhagarika karaoke kubera ndabizi ko karaoke umwanya wose abafana aje aravuga ati iminsi yose ngiye mu Kamenge ndamubona urumva arateba peut-être akaguhaga canke ntaba kinyotegwa cyane nko kuri YouTube aguma araba ko atagishasha cawe yego tuvyifita ko ari uko bimeze yego ariko kandi ugiye kuraba amasanamu y'indirimbo je mpagarara cyane ku masanamu ko lyrics iri top cyane n'amasanamu ni meza asa neza ariko ndashaka unsangize experience uri kura shooting indirimbo ni yihe party yakugoye iyo mu cumba uretse igituma ndabivuze uko nuko ariyo nari mpejeje kubona nkabona ukuntu umengo none oya ino party yakugoye kwactinga gute indirimbo yari iwawe ahubwo uyu mwigeme petete kari uyoba yaragoye kwactinga we yakunaniye kwactinga oya yaramugoye ugira amasoni yego subiramo twumve ahubwo umukobwa niwe vyoroheye parapaje ubwo rero umukobwa yabenjuye gusumvya wewe oya sukubenjura the way I know uyu mwigeme bon sindi ko ndamuvugira mugabo ni kwera ko mwigeme ndamuzi so ni umuntu ari mu buzima busanzwe ari strict ari serious cyane mu bintu hama kandi abishatse n'umwana mwiza atabishatse na atabishatse ni tuvuga ni ibi dukora ibi duheze tirante jointe n'umuntu ashatse gukora ikintu aragikora n'umutima umwe kandi seriousement apari yuko umwigeme bavyitwa Alice ari Aline apari yuko umwigeme yaje mu ndirimbo yawe ubundi bucuti muri eko no bwawe ni sister wanje ndashobora kuvuga ko ari sister kabisa washize muri video sister wawe ntabwo ari sister ngo tuva mu nda imwe canke muri famille ariko ni sister wanje wo muri quartier ni more than a friend ego kuva mu bwana okay tukiri abana twari abagenzi muri kina kanjenje ariko sawe ngana kanumva ko dinga cyakumenye kandi nawe yari wo muri quartier ibaze kandi mwararukanye turigana umbe yitiranwa na mama nakunda kumpamagara ngo mama wo kwishuri ntakumenye we katakumenye ibintu harimo akantu ni hafi cyane vraiment iwabo ni wacu ni hafi urumva bo baba mu Kamenge je ni mu Kinama ariko urumva hari barabara gusa rimwe rigabuye 14 ego urumva no mupaka ni mupaka wo mu Kamenge wa Kamenge na Kinama ego iyi seni rakaze ariko turi hafi ego iyi seni rakaze kabisa no ariko jewe ngomba sunyuma gatoye kwanza wavuze y'amakaraoke je ndakuze kuva I think aze nk'imyaka myinshi ndakumenya tunamenye by the way ntiworeka kumumenya wewe oya none nayo nabwo ndabeshe none wowe reka ni kubera nahora ngenda basaka nabo kwagira repetition bavuga ngo je ndije menya abantu benshi ariko bigi wowe uri namba moko ndabona muziki ndamaze imyaka myinshi turetse n'umuziki bivanye n'ahantu uzurata rero ni wari kuradukosora ngo bavuga ngo boom ngo tisawa none je waruzi ntegeza kuyumenya ko ndabibayemo anyway no inyuma yuko imbere ko muva muri niweva mukaja hariya kwatuse byagenze gute kandi umuvuga ngo kwatuse kutahavuga nyene hito muri gera vuga uko nyene byagenze gute kugira mve amakutu ufise yo muri niweva chakumva ko ariyo canke atariyo ngene mwavuye muri niweva byagenze gute impamvu nta mpamvu nimwe je navuye muri niweva nja muri peace and love
by the way mwatangure kwa tuse muva kwa tuse muja muri niweva muva niweva musubira oya je nacenja muri peace and love kwa visho yego hamuva kwa visho ucusanga abagenzawe nace nsubira muri gera iyo trajet yose hakuragiye ivuga kwa maje bagiye atandukanye zagenze gutege bigenda gutubwiye ugenda vaho hano hose impamvu yo kuva jewe kuri niweva for me je nashatse just kwagura akarere yego ku ruhande rwa sinzi abandi ariko ku ruhande rwanjye je nashatse gusa nagura akarere mve mu kinama nawe uravyumva ibintu by'uburyo navyo bishakwa bivuga ko mwashako mwarapfuye hagati ya nisivyo band canke ababoss hagati ya ababosi na band. band by'uburyo abo sinibaza ku by'uburyo ariko gusa byarashika ugasanga byarashitse nuko nyene ni Ah, make no. warayahevye no byarashika ugasanga akazi kaho ari igihe ikirere gihindutse waca wumva ababosi ngo no munsi ntimukora twaciye tubona ko akazi ntikari serious akazi kadepanda n'ikirere ikirere c'imvura cyo kirere c'abakiriya ikirere c'imvura ko hatari hafutse oya kandi ikindi naco ibyo bintu ndabizi ahantu henshi hari n'ahantu nigeze gukora naho nyene vyagenze uko nyene haguye imvura batubwira ati ntimukora kandi ntimurahembwa none utakoze nyene ntuhembwa that is so urumva biravana na nibaza yuko bivana n'ivyo mwavuganye rero ucusa kenshi mwarabivuganye kenshi usanga bitariko birakurikizwa hari n'igihe basi bavuga ati turaba ukuntu dukore turonke make sivyo birashika kuko naje nabikoreyemo bavuga ati basi turonke make canke tugire turirimbo tungahe abantu baryoherwe kame umufana yaje ajeje kuraba jewe ntave ngaho uko ugasanga umbosi ngo yaha iki niki hari n'igihe rero usanga bafise akantu ugasanga umusi mwinjije mukinjiza ugasanga ariko arakubwira ngo nta kintu cabonetse ngo urumva ibintu di genre nibaza yuko ibintu nk'ivyo